lagi begini nih, nah gitu. Tuh, orang lagi Ini senter. Pembuatan ini uli nih. Khas. Ini namanya uli khas Betawi nih. Liatin caranya nih. Ini ketan, Diaduk sama kelapa, ketan diaduk kelapa, dicampur nih kayak gini. Terus ditumbuk. Nih, ini asli ya, uli Betawi nih. Oh, jadinya kayak gunung. Tuh, ini foto yang udah jadi. Uli Betawi khas. Nah, nanti ini mau ditumbuk gini ya, sampai halus. Nih, Jadinya seperti ini gitu. Khas Betawi ya. Nih. Kenapa dia dikasih alas karung atau plastik? Supaya nggak nempel, nggak lengket. Ya. Ini uli Betawi ya. Tapenya ada ntar ya. Cocol. Ntar lagi Teteh Umi lagi Tapenya nyocol. Ada. Ini dong, ini dong. Ah, masa ulinya orang jadi kangkung. Ini bahasanya juga bahasa Betawi nih. Betawinya di sini nih Betawinya Malih, Bang Bolot, Manori ya. Emang betul. Paling Bang Mirin enak ini makanan kumpul. Langka ini. Kalau di daerah Kemayoran itu daerahnya Betawinya Bang Benyamin ya. Kalau di sini Betawinya Bang Mandra ya. Betawinya Uli Bandra. masakan tape, Iya. cocok. Jadi kalau ngomong tuh nggak pakai e, y, enggak, tapi actionnya itu yang lebih kental. Gue lu. Aduh, robek. Nah, ini dia. Begitu aja robek. Uli. Uli. Bisa mana gue nih? Kagak pisaunya kan hilang. Rame di sini karena lagi mau ada hajatan nih. Kalau orang Betawi hajatan tuh rame. Biasanya ada wajik, ada geplak. Wajik ada geplak. Ini baru Pepe. uli ya. Ada wajik, ada Ini geplak, kue uli geplak. Kue tape uli ini khas, ini ciri khas orang Betawi ya. Biasanya adanya cuma di hari-hari besar. Hari Lebaran, Idul Fitri, terus Lebaran Haji, Idul Adha itu selalu ada. Ya. Makanan Betawi itu. Cing, taruh turunin aja, Cing. Ini kagak dibalik-balik. Belum, Nung. Dulu. Sono. Tapi pakai bangku ribet banget. Ini lepas aja, lepas Kagak kuat. Baknya lepas. Emang apa? Gak usah pakai bak. Katanya. Heeh, nggak usah pakai bak. Lamaan pakai bak tadi juga. Kayak pasar malam ya. Apa cing rame ini sih. Lagi besok nih. Jadi besok dia kelihatan tuh. Jadi Tapi besok kalau kacang gue tinggalin. Ya. Nggak ada lagi tuh gimana ini ditumbuk ya sampai halus nih, sampai nanti berbentuk Uli. Lembut lem. Ini masih bentuk nasi nih ya. Nah, sambil diputer-puter gini, didorong sana, dorong sini. Ya, kalau pakai alas plastik gini dia nggak nempel jadi. Kayak Aduh. kemauan ini pancinya panas. Tadi no, Ini udah mulai halus masih ini. bisa kok sama Tommy. Gua kan dari tadi. Dari tadi kita mau berdua doang. Ini numbuknya harus kenceng ya, kalau nggak kenceng dia nggak halus nih. Ganti-gantian. Numbuknya ini udah mulai menggumpal. Kali gua nunggu bentelan aja. Kayak nongkrong aja kita ya. Nah, ini uli namanya nih. Ini uli khas Betawi nih. Belum dicobain rasanya. Cocolannya dahsyat. ntar, wih mantep. Maknya. Kalau gue kopal. Makanan langka musiman ini. Khas. Nah, ini Ntar dulu. Ini yang udah jadi. Proses yang udah jadi, uli yang udah jadi nih. Ini mau dibungkus pakai daun pisang. Jadi sebelum dibungkus ini diolesin oleh minyak ini yang dibuat dari kelapa tadi ya. Iya. Jadi santan kelapa direbus kurang lebih 1 jam ya. Nanti menghasilkan ini namanya nih. Ini apa namanya? Oleh ya. Minyak. Jadi ini berbentuk setengah minyak ya. Nanti ditempelin di daun sini nih supaya nggak lengket di sininya. Nih. Nanti hasilnya seperti ini nih. Nah, ini kalau dijual 5.000 satu gini ya. Wah, elah kagak ada yang beli 5.000 segitu. 5.000. Nah, ini bentuknya kayak gini. Ini uli Betawi nih. Iya, uli Betawi. Ya, tapenya belum dikeluarin. Tapenya center dong. Gimana tapenya? Sepasang, dalam ter dong. Pas sepasang Dalam. sama tape. Kagak ada. Oh, di mana kamu buat? Nih, bulinya. Tapenya center dong. Galak banget bekasnya di center. Jangan tuh kagak. Jangan. Tapenya lah yang di benteng. Nah, ini adalah ulinya ya, tape. Ini namanya tape nih. Tape ya. Ini masih dibungkus daun jambu. Kenapa dikasih daun jambu? Karena jadi ada aromanya, jadi menambah wangi. Nah, ini ya. Tuh. Ini tape. Jadi nanti kalau makan tinggal dicocol gitu. Dicocol. Ini masih ada daun jambu, atasnya ini dikasih daun jambu ya. Jadi aromanya lebih harum. Harum. Ini makanan Betawi asli nih. Ya. Adanya cuma di hari-hari besar dan di acara-acara khusus gitu ya. Ya. Sekarang kita coba praktekkan makan tape uli yang benar ya. Oke?